Mugusi. Chitariki isano na ibere cy'umutenyi ho gatano na kabera bange bakonyeroka buna saba. Nechinsa gosenenseyemo yebono mugorobo mwanchu muri ya sentundende naende tokomerana asembe kirenga ekereno kwendekanga nanya de kobagingo kumanyanga nya de kobaga gwateka kurwa kete ngoikera chinga kibune chimaiga yo kwego kiana boigo seniwa amuno moroberio bwa emisa Jumapili kurwa asensemo elia nyosia asensemo elia ya sentikizito nini nago semelenga kurwa kete goikera chinga kibunechi nogenda takoba kwego kya kwemanya kubatikana nemeroberio yaito eyo to kwaliganirete chinga kibunechi incheno kwenikanga nanyare kobingo kumanya kubatirana amona bariki baito bamangana maya bagenda takoba kwebusura chinsemo kirenga ekereno kwenekya buna banyare koba bago tomanya semesa yaito yamayo mwancho murigeria namange ngwariganete gati yabo abantu batamanyiri abo banyate koba go sagana eduka eyamoyo monchorelia omongina asensemo elia ya Kiogoro Doris Ondeki asbanyate koba bakomo sagana na komoita goikago kwa naboigo omwana bomongino yogo tigerwa chingoma chinga kibonagene tokoba gakorwanirira obugima bwa senya gitali yemo imeya omochio bosongo nengana nyalta koba kwenekiwa obotukubukira rero anena sensemo elia ya Kiogoro se junction yotambanga tianda mango mwancho morigira ngenda takoba ngo kwaliganiria naboigo inyoranga nigo omwana oyo mobwe skuli ya secondary kurwa sensemo elia ya kero kanyali tekobaga konywa esumuna kwerusi bugima ayango bwatekana no mugambi bwa ensemo eyo chinga kibono anyali tekobaga ko mubwato mano yona ko moita omwancho morigira ngo ira nande asekerenga yo kumanya ya mana yanda manke ayingwa gendeganeti kurwa semese itu ya maya Sara mumanyi nero kweneke buna chivi chamu nelio gichago chira senchira yobo ikironelia nengoro kwa Jos Fatamisi nyora boigo nabo kubwatia ama ya wetara se mitanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetara YouTube Ndizi TV News mwancho muri wetara se website www.ndizitv.net toko ya chaka ama ya ensa ya mori tukolia Jumapili kurwa ase ebunge ya Nyaribari chache anenase ward ya Kiogoro nigo omoichano no kumia okonene kogenda tokoba kubabwata abamenyi ba ensemo ya Kiogoro na ya magega yabantu batamanyiri banyate koba bago sagana eduka eyemo yo bonchoreria yo mongina Doris Ondeki yo ere asensemo ere junction yo tamba na barabo banyate koba komoitana komosagana goika ogo kwa nanyira bom nigo omo murabu mongino Doris biganya takoba go tigerwa chingo mamona babegwa bwo echinga kibona gene takoba kurwanira oboge mabwaye ase nyagitale yemo imeya county ya Kisiengana eyo ni ganyale koba gikerwa bene amono mo msebwe ward ya Kiogoro Walter Mochache bono asanyale koba kobole chinsemo chire chobole ndiare negeta senike abanyanyimbo ya Kiogoro ababwatani go abube sector eyo ya obolendi banyale koba weso kina kwene kinga banyale koba kwena na obolendi ochia saba unchorelia amona bamenyi bensemo eyo tanaine ase ensemo eyo ya mate eyo ya nyagosira Doris niko bigo yanyale koba kobole serikali nyale koba go chakobo tukibwa bwango na kwenekia buna hawa banyale koba go ikiraniye kore kikyo boiti banyale koba ko beko biara ngago tumanyo muri kito Evelyn Osero.
Amateye mokorwa sekenyoro kia matongo wodi ya Kiogore bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigetigire na mayanda manene kubatikana nogo itwa kumungi na bwenke ywa serieta Doris Ondieki asegotebekana buna nigasaga nitwe n'abantu bakagere koba abaibi chinsa isato cyobotko bugokera rero aseduka yae nago kenyanwa nemioro chinga kiboigo mwano yabete kagotigerwa chingoma ichagendera tukobwenya asenya gitari nkamuyi kurwalie para nkamwire kioski alia opposite country club eduka sa kobera nkamutigo ngachanka akerna chitenka rosa ngatumia epika pwega ya muruchima ya nkaye umwana no mumuromoke awe ndachi kumuyi kurwali muina molete ekara igeto tachiti gonkwanira pakanga cha kuiwe gari komnyoki une chimbiro ga bugo cha bururu ekara gete ne chinguru cheigoro nalina ruete senarenge ngasoka gocha isiko nganyoro umwana oyirara manyingo mutwe mogimi uko mugori antevi kikyale agantevya machamba seitiro mungine sedu karenge kamusukia nsa ya mase gari yikyagara gabwata manyinga mange ngagendie gari yo pakase eduka yarenga ali post country club kerana so ete nyumba igona nyore to mungina itire amanyinga manga itegete amateyo ebwatire no muichano nigo yagikirie ngana yo kwirana inse kwe birengo byo burendi kwirira ebikore nebyo koenekiwa kigoro ntobwat security monso wokigaria ekeborogi utamba omo MCA we wodi ya Kiogoro nigaburiwe kwango yo muroberi obokubeka chitaya chiapara gose street lights asekerenga kyo koroberia abaunchureria chinga kina baigo koreto burendi nari request mheshimiwa Walter ate mechu chini umungino yero kure abangina bandi mbere bakore byasara nkiraria abagaka mbere bakore byasara nkiraria babikiru security lights erindi kirenda abantu abo mugasochiche. People now are alarmed. They are not going to do business. If they are not going to do business, how are you going to get the revenue? Nigo bona bamenyi bechinseme ico baburiwe kubwatirana monaso gwa koroboti goro yabakagerwa eriko konya ase obutuki. Onye batugutete kende ange nabuo kumanyete kieni kende orarore kiratokonya mangana yira se serikali inyare guchunguza abantu abanyorwe obumayini bomaye gutuka okoboria se serikali nene nogo swagati nago konya sogokine birengo byo burendi naboigo gosira asemerobero yoko moine nyagusira se serikali yeito enene kakitware kugisaba security ono mwari muri taya emyaka ebere yaerire. I would like the government let it provide enough security to this place because this is not the first case that has happened here. Everybody so that we can have a good send off to our mother. Omo MCA wenseme yo Walter Muchache nigarwe ngora ya bene na kugikiria egekorekyo asabori oburendi gotingiwa enseme yo asekere bikole bunebyo byabukire abona aro chama yanda manne mono koromo ngori araire duka ya yensini ni etali nene araire nse amanyinga itegeta manga mono amangana insecurity abeire bube usiye itongo sareke gocha nanda abantu abase bajete ntangene police station ya Kiogoro asitubwata abasigari babekire baro babwente ko tawusalama ingo sabo mo speed okisi amono mo CS Kiogoro onye tibali kobeke team yabo bya ekore security abantu baito burendi butakire iko togo chikotenna isiko totebya abantu baito berende asengenje serikali yasinyiri kubarenda Eretriane Evelyn Osero Biemono omuriki oito Evelyn Osero sorobotirwa senchira yobo ikirano asetore nogo semeria una chinsemo chiria chobolendi no botuki banyareko bago chako botuki bwabangari kwena kiabu na ababegwa naboigo abanyareko bago ikirania obo itiobo banyareko bakobekwa biara sorobotirondero go ichania korwa asensemo ya keroka abanyanyimbo nigo bachakirie obotuki heliyo komanyikirete
ogosiria obogima kwa omworokiwa oyomo bweskuru yesekondari ya bogeche o Asirieta Joyce Omari kolengana na barabwo nigo gosokolengana ya mate niga omonyaruko yanyarete kobaga kunywa esumu nabo yogosiria obogima bwaye nayango bwatekana nekeriga otebunga umugambi bwensemo yanyarete kobaga kumuita omwano yo nabo igo komoruria anene amase chinga kibono umwano yanyara kobaga goserigwa eskuru asekeri bagotebanga konyarataranyara kobaga korwa school fees kubwatekana na aboigo ayo nigo bono egati yabarahi banyare kobagwesokia na kugikerie gekorekyo aseboigo banyare kobakuboria serikali nyare kobego chaka obotuki bwabene na kwende kingo mugambi yo unyare kobaga kobekwa biara gati yabarahi banyare kobagwesokia no mwemsibe wodia ichuni Wycliffe Secha oyo boigo honyare kobaga komochia egetambukiro kikyomugambi ngagotomanya omurikyo ito Mildred Mumanyi amate eyemo korwa chinsemo tia mabuko sublocation yereme yewadia ichuni niga ereno mochano maiga yo mwanobo ore ekirasi kya kyanda konywa eliogo na gusiri obogima bwaye asikerike gotebekana buna nigo omugambi bwekenyorekyo airerete omwano yikonywa eliogo kolengana na iso niga egekorekyo kemogosete watu alengene purata yana litukeriria aramisi na bata korete gente kebesa na inu na baba minto mokumeti sana na baba korete gente kebeka kya ba minto bone sinyire gento to anja kangi punishment yo chikona cyo bonyansi angana buo ya ni ona kana nyalete pura tabari mwana yiko cheje karo kanya gitari na mamu mwabo ikona aroche buga sana na goiteta na njana ngagite biranya bibere kolengana ne amate yaiga nigo banyara kwera buna nigo omugambi anyarete goita omwana yo na kumurulilise asichinsemo cha Chansoni busyo bwatata omwabo koirera omwana yo kuimokya igetambukiro gyo kunywa eliogo maiga yo mugambi komobolia ningi atachirete eskuru mwana mutati challenges cha kama tai umujando mutangani naona wagasabuni bakubora igento kende eskuru no ale gotange tiko ba school kera na litu kelije igora no alenge school lakini agaseri elimu na price giving akamocha bana kumobeka release moweka release kabisa na isere na mocha bete na rata kumobeka release lakini ndio isere na mukani tinganje takomobeka release kitago nchaba ngina ko na ile anta tinga na kora na tigera endaka na ena bakwande biashara byao na isana mata yati achiko mokorere gasi osino bonyansi ariko chiko manachira kina asa na irani go chinyomba inko igwe biku ngaya yo mwana onyure ryo iryo nkia go nyure ryo ngabona jetimanyati ali to gwa to mwana oyi to konyora ngeke na ryo ga ryo na nywete to kumumya kuchinya gitari nali inya report mapema inga umwana uri osirire nanyate simu kurwa somo tureti abanda inga taye family umwana uri osirire nigo abarai ao baikirana asengeyo ase kurwa obakonyi ao bakoragwa no mo MCA wenseme yo Wycliffe Secha nigo aichanira egekorekyo ase bono amochirie omugambi oyo ase egekorekyo atwani njaye no tala obuno omugambi ino rade gianchanda buga kyumwane kirago kubakori kero mondo liuko omotenga you are the cause umyeri gare kubuguri esimi akire principal motenga gwatumira omwana oyonka lakini mutu na magega kene karo tendo kindi ngiyo omwana ko yomwate birenga ago sohoka nyatabuga tike barua kuragera nkoyo naira na gosembuti and then omaya kubeko mugako ya this age kwa rusiri omwana oya kwa mobe kwa moite baka kwa moire lisa obeko mugako yo emiaka yaye iso moite and then you are telling us we cannot be able to speak about that to irubo mwanya bantu that is bad ngona abasorere mwesi pito na senjera yekene totebani obo maene bana inu muranyoro busibuli it is law and no one is above the law nonya nabo nigo agania serikali kuimukya egetambukiro kya mwango maiga ya matanga yiyo mwana yo atarariganigwa and we will not take it lightly. Justice must be delivered. Ikero kinkiyo onye no muntu akoenda kayo mwalimu omoyo agendenka abantu bamabuko sublocation imbabwata abantu baragambe nande barara abantu biya kogera ndogo cyato pretendo cyako kotuberere bintu kwegerera abantu bagukandamisa abantu onyo ite toyo senane mami ngo koraro yundi
kolenga no mugambi oyo nigo akanire amamochayo asagania abaibori goika abana babo ang'e na koyenekia bunango cha bare eskuru matanga mwana yeni wose mambien. We will not allow that. Let's get answers fast. Tumanye gochaka wikaransa kuruberia matanga yo mwana. The one ine. And obo tukini gobogenderete ko mubere bu mwana oyo ogenderete okendera asengendu kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi. Biamono muliki oito Mildred Momanyi chirobot chinde chikokorekana sebinyoro namangana yokondo kya mono kigima kurenda maiso spini galigeretie asebitengo nechinsemo chirie cyokora obotu kichinga kibone amati yikonyara kwabage kurera obwene bwabo totigarite me constituency eyo ya Nyaribari Masaba nigo amateyemo kurwase ensemo ya water supply yigotoka se wodi y'ichoni yanyare kwabage gwesokia na kuboria hababwate okuganyo kuyabanyare kwa bakubasira eri kubeka omurubiryo bwoko mwenia omwanchwa obo kolengana na barabo nigo Dan Kanyonsonga nyara kobaga gosirio bugima bwaye kubwatekano korobekana okwanyara kobo kwenekigwa ase omoche o Nairobi chinga kwanyara koba bakomurigia asege nyangau nyakundi Ngendu ya City Mocha likolengana barabo igo nigo yabatebire yababereire getiro ekenene helio kubeka emirobiryo na kwenekia buno mwancho bonyale kwa bakurusibwa se engendu eyo nago ikigwa ime ye county ya Kisii emirobiryo komwenia enyare kobagegwa egwikira na senchira yobikirano nyangau nyakundi marehemu Duncan Makwaye Onsongo no mwana wendugu yana. I'm disturbed, challenged. Omwana on 2nd this month akabora kura nyumba yane yaye Nairobi Murorongo origigu up to 5th this month Friday he was found in City Mortuary. Alikuwa ameumizwa sijui ni nini, sijui aligongwa na serikali na wa askari. Sasa sisi hatuna uwezo wa kumtoa Nairobi. We are requesting our MCA Ombanda, Daniel Manduku, our MP, and the government of Ghana in general to assist us bring our son back. Imeye wodi ya gesusunigo ya mate eyemo buigo ya nyareko bagegweso kena kuboria serikali nyareko bagekora obotukibwa bwango eliyoko babeka biara ababegwa na abaibye banyarako babago sagana eduka yo moncholia oyomo na bikinga kicho babwate kibunduki nago soa nyomba asebanyarite ko babako moibera anigo ababegwa bo banyarako babago tamago ikeraboniga ya mate yetaranyarako bage konyora obwene bwabo asubwe baburirie abanyanyimbo kurwa sense meya gesusu banyarako bakora obotukibwa bongana ko mubeka biaro yanyarite ko bagwikiranige korekyo nabwo gutware bunduki. Tawati biasa ni stop pada. Jalan gitu sesama jaya. Ini boleh tu. Kalau ingin jalan ni custom. Kanyara bantau baga soya duka ini. Awan di mama sisi majambas. Ni kacuan jo kan kucukuli cuma ya. Kanyara betu baka turkonyara kubarar. Ake igo hingori gere ujimoto nganyara musigari yomo goswa gutembene bunduki agasukuma customer twali ngene era akamutera rachini ba nanje ngo chikoligere liyo ngakiranze moi agachakande binga chibase chonsubu atenga batai chibase chu kamuse sandu chibase anjali ngitira chali ngene bayanse amana chiro chibakaimuki bagande ibase chinjira isana
ngabate tibesa chinde nchire sanduki moino gari bakamnyoka gojo bonse bagoiko bakanyora challenge siningi ya star sanduki ande ibese chinchira isano ngabate bi tibesa nchire chimasini chimoino ndatera chimasini chuko chamba bekere tibesa bakaimu chimasini sato yama ya KCP Equity na cooperative karana banga chimasini echo bakamburi na kyo kutubekera chibese echi ngabate ni numurante binango babekera chibese echi bakantebi okutubekera mpesa tole no gukumia machamba cia tonyarire gesuswa ntuma ete serikali eitere abangina bagukururwa bauruti besa na bono omuntu korone ga urwetu akaruba kaba chibese bengi igatigalite pira egento nande gento ngokumia kare twagera basigari esimi iga bagutire igoja nga bachire nga kibako genda babwate kibunduki na basigari babwate kibunduki ntuntu bwate kende. We are bringing to the government of Kenya security ya gesusu ebe raitendi na andebe eto kororo etu akiri na tigato genda kororo kibese kyo boko tukyakete tumanya konyora joni ya udo tukibese kyo spi one tusinyire na ngito gocha gwekonyera kyaira ntubwati kende kyare tuwaija muna tonyore ebese itogore none sukari togore none sabuni togenda gwekonyera amangana makongo asense moya kabere ya maiya ense ya moya bono botuko moncho morigereria umugani onendo chonyere ko bagwikirana imeye studio bana dinyamaro kurase kyombe kiria gia Jude Africa ndo chiko botuko konera mange gati yabo torochenga ingana irenge tobole ndime county ya Kisii nyare ko bagikwirana nse mpara bibanyare ko babakorarire mirimo yabo kero kirere chisemo chirie chubole ndi gosena bananchi abanyene abo bataranyara ko bahukirana imiroberi yabo ya kirari tuko honye ko bwateri boli nabo igekerengeri kiana bwo sanga mona into gwetera semitandao ya itana bwo namba ya SMS yigota ase TV yago toligereria yagene tukaba korekana isko yorongo ruwa gusiri tukolia lero nigo mokonyi ibo murayibwe nserigade gashagwa anyara ko bagawikerana omosangerekano bwa masabo nyara ko korekana ase ensema ya Kiamariga ase kanisa ya Pefa imeya county ya Nyeri gukwana kurwase ensema yo nigo gashagwa gendere ko baga komochie gatia baraya bagene to bagweso kebosyo bo bakenya na kogendera komochia abarayibanda abanyate ko bagochorwa mona bakichikura korenganere nigo ababolire banyare ko bakoira nase chibunge cyabona kwerekia unabanyare ko bagoikirania chira cya magendero banyate ko bakuriera bakichikura kuruchisemo cyabo chinga kibale ko bakuriye campaign. If the deputy president Rigathi Gachagua is a problem, let somebody else lead this war on illicit brew so that they can continue, so that we save our next generation. But you cannot destroy an entire generation because probably you want to undermine one person. He's just a single person. How do you sacrifice an entire generation, a whole population, because you have a scheme against a leader? And the problem of that leader, being truthful and listening to the ground. Mimi hakuna makosa ingine nimefanya hata moja, ni hiyo tu. Kusema tusikize nini? Yeah, that's all. Let's listen to the people. So let's be careful. Let's overzealous public servants not undermine the president and the government before the people of Kenya. Let us be careful. Let us think about the people. The people of Kenya do not want poisonous alcohol. They do not want illicit brews. Why are you forcing them to take poison and illicit brews? So I listen to the people who have employed me, and I always associate myself with the feelings, the views, and the aspirations of those who have elected me into office. Even I assist the president, and I do assist him in all his work. But I continuously listen to the people of Kenya so that I'm able to give him good advice. I'm also able to make the right decisions. Because leadership is about the people. The people must be the center of each and every conversation.
so that chingaki echicho ni go boigo gashawa nyarakoba gakobwatoka ekurate ya yentindi gochia ase bali bagende tokoba bakonia amarua atanjiria satebire serikali ne chikoba gekobairera egetambukiro egetindi helio koba beka biera seboigo nyarekoba gagosege tabasa ibanyarakoba weso kina gwetoma elio kwirigiria ngeri yabo ya kiralituko. So mimi ningetaka kuambia maofisa kila pahali Kenya, I am not aware of any decision by cabinet, by government, to reopen bars that were selling illicit brews. Those instructions are illegal and it's part of the political schemes that are going on in this country. And those schemes are destroying the country. They are not building the country. And we would like to tell those people who have those schemes, please stop it. Don't undermine the president and his government by antagonizing the people of Kenya. Wengine wamekuwa na kiburi, wakifungua mdomo watu wanakasirika. Si ndio? Yeah. Nao watu ndio wanaharibia rais, wanaharibia serikali. Wako na kiburi mingi sana. Wamekula, wameshiba, wanatapikia watu ambaye hakuna kitu wamekula. Simu wapatie kidogo wakule alafu mwatapikie. And that is the problem we are having. You know, wewe umekula, umeshiba, unaongea vile unataka. Na kuongelesha watu vibaya na maringo na kiburi. Ambaye ni mambo ambaye haina haja. So let us help the president to succeed. Let us help him in his programs, but let us be humble as we talk to Onchomo ligerelia na mange toko waliganeretia semesa ya itoya maya korende totegetora agenda somutimoko omotangani kegima ime ya maya ense ya moya bonobo tukongwera nanda sense moya kabere chinga kitora chikoba tokosanga amono magino ito Bernard Nyamwaro korwase ekiombekeria ya Jude Africa na mange tora nyara koba togo ya kwanera ayaringete obotenirwe county ya Kisii ensinki maya Kenya na boigono nyekiombekeria ya Gen Z. What next? Wangogantu abarwa banyarako bagutwarege ikaro kiabo sense media X banyarako babako bwatoka ebirero byabo no kwemrungani kwabo nabo igotoka mora umuraibense Dr. William Ruto okorangeria agutwarege ikaro naba waziri maunchererio kigo sera chikoba kwenekiwa gati yabo na tebenga chia bisinchiro kiranyarako bachigo tugutwerare ko bwatekana rende noko bao okugania okonene wechibesa aya nigo achire kubatekana nogo tuguterware omuswada oria bwechibesa satebire bono nigense ya Kenya gendete kobage kwebanga chiwizara nchiroro kimolekire kegima ekira chikoba chiko kero kende chiko bwatani wa amone chinde richinyare koba chigo ikirania obokoreri bwabo ngabutambe togoteba no ore no bosi buri bugosangeri bori ryago nabo igo oa ekerengere kiago amona intwe togendale toskali ngwana ntore sege ketali getambe ndinyare koba ingosanga mono mugeni ono nyare koba wikirana ime studio.